Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman? Jadi di video kali ini aku sekarang lagi ada di Surabaya. Ini kita mau melakukan penerbangan ke Bawean, Surabaya Bawean. Dan sekarang aku sedang ada di hotel yang di dekat bandara. Sebetulnya seharusnya aku kemarin besok harusnya dari Denpasar, Surabaya ke Bawean. Jadi cukup sehari aja, nggak perlu nginep di Surabaya. Nah, cuman sialnya sih pesawat Citylink itu ditunda 2 jam kemudian ya, sehingga aku ambil aman supaya aku nggak ketinggalan pesawat untuk sektor Surabaya Baweannya. Akhirnya kita akan menggunakan pesawat Susi Air. Seperti apa keseruannya menggunakan pesawat Susi Air? Ya.